tos niam txiv los thiab xyov lawv tseem ua cas. Ntev tsoom npab xwb tseem tuaj tes kuv coj phais tuaj. Tsheb ntau tuaj tes tsis phais li mog. Ib paub tias tsheb ntau tuaj tes phais ua ciav yog. Yeej tsis pub phais. Yeej tsis pub phais li, yus yeej pom tias tsheb sib nraus tuag phais ua ciav yog. Tsheb sib nraus tuag no xwb phais ua tsi li yom, yus yeej pom ntsoov no ne. Tsheb sib nraus tuag tias cia lawv tuaj xav ua cas ua xwb ho. Tsheb npau suav tsis zoo ntej thiab os. Tus nav tsho ntsuab tsav tsheb ko mas lub nav tus ntsuab ko nws niam nws txiv nyob tod niam tsis quaj quaj txhav tas tod. Nkawd yeej muaj ib tug tub no kiag nkawd na. Tias ib tug kiag no, muaj ob tug ntxhais nkoos na, es cia tsis yug tab ua li kuv hais cov li. Twb loj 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 loj, ib niag loj loj muaj muaj zog twb pab pab tau nws niam nkawd. Es tus no laiv tsheb los? Tsheb pov laiv tsheb na, pov lub li. Pov lub, pov tsav. Peb leeg ib lub xes los. Es cov me nyuam no ntshe mus yug nyuj los caij tsheb ua si na. Tuaj mus dab tsi no? Txawm yog peb, kuv niam thaub tias a cov me nyuam no yog plaws, cov yog yeej npis koj los txog tias ob tsheb nrau cov me nyuam tuag ti no ces peb tias thaub tias ua kuv nyuam qhuav pom dhau plaws ti cas tseem tib tias tuag no. Yog lawv ho tias tuaj nrad tuaj no. Tsis yog li, tuaj tim peb tuaj ho. Tuaj nram peb tuaj ho, tuaj tim no tuaj ho. Tuaj tim no mas tsheb coj tuaj tod mas ib tug twb lem los ne, koj pom lub tsheb los tom no los. Yog na, los tsheb twb lem tod los ne. Es cov no ho los hav hlob los no puas yog? Peb nyob nram niam hlob lawv nrad es lawv hu maiv peb mas lawv tias, ub hais tias tsheb nrau ib tug me nyuam tuag kiag pem no no, peb sawv daws mam dhia tias ub yog leej twg tus no ces mam li dhia tuaj txog no tsis yog ib tug, yog peb tug ua ke. Ua cas kuv yeej ua npau suav tsis tshua zoo. Tus pem toj mas, tus pem toj hauv tsev mas nws tseem ib ntsais ib ntsais muag mas nws muab tsa tau. Tus ko tab qhov los ntug kiag ib qho tau tau, tsis tawm tab mas zoo qhov no los ntshav loj them sub cov pawg ntshav pem ko na. Ib ce tuag tag tsis muaj zog li. Wb twb mus nrau ib teg nram koj ua wb twb yuav luag tuag, wb twb nram teem koj thiab, wb nrau tsheb loj no thiab, wb twb yuav luag tuag no thiab, tsho kaum hniav. Ha, tsheb loj tsis muab, lawv coj wb mus kho. Lawv kuj yuam wb kuj yuam thiab kuj na, yuav lem nyab kiag xab nyab yuav lem no los pem tsev tshuaj, ho lawv lub tsheb ko los kiag pem kaum npiam ko los ces nrau nrau nphooj koj, nrau nrau nphooj koj twb, twb yog wb ntawd tsis tas twb, twb yog twb tsis zoo ua kab peem tas hav. Wb yog lov ib tug pw pw no ho mas tsoo luaj siab thiab sab pob tav no, ib zaug twb yeej pw tsis tau tau li os. Es koom a lawv, koom peb mas ob tswv koj mas zam kiab xwb os, tsheb mas koom a lawv ntxwv tas mam mus txiv. Wb es xes loj lawv nplua 10 ciaum no, hais poob 1 ciaum ho tsheb loj poob 20 ciaum. Tsheb loj es lawv tsis muab, lawv kho wb thiab, lawv them 2 ciaum thiab kho wb lub tsheb, tawm tas hu kho wb lub tsheb. Yeej tsis hnav tsho. Cov koj tsis yog xyaum tsheb thiab na cov koj na. Lawv taug kev ua si xwb na. Kuv twb pom sib caij caij tej zaum lawm thiab tab hais tias tsheb maiv mas nws niam lawv yuav muab nws caij kiag nag hmo no. Tej kuv tsis pom, niam lawv nws sib pom caij tsheb kuj vab thiab tab sis mas qhov tes Xav tas ob tug me nyuam ko na. Xav tas. Hais tias twb tsis mus yug twm li lawm muab kaw cov nyuam caij tsheb ua si xwb. Thaub hais li sav tsis kuv. Kom cas cov nyuam no muaj txoj tug yog lawv cia cov nyuam caij tsheb taug kev koj. Yog na yog. Ub, nim no muaj txoj tug mas peb tej me nyuam peb thiaj tuaj dhau tej no kav peb yuav kom ntoo rawv kom mov ncho rawv pob ntseg. Las yuav txoj tug ntev ces mam them nyiaj kav tsij. Yog lawv npau taws lawm, txhob qw laj lawv xwb tag lawm tseem quaj tsis. Yog koj quaj kuj tsis tau dab tsi, rho qw laj cia nws tsov tom koj xwb ntag lawm. Koj tsis muaj hauj lwm ces sawv daws xav los ces vim lawv ua hauj lwm no na. Noj nyiaj tas ntau luaj tsis ua dav thiab tej kev no na, ua luaj nkaus lawv txoj qau thiab. Muab pej xeem nyiaj noj tas. Tib txog nqaim cia nqaim tuag thiab, tej zam tsis tau li ntawd ntag los. Tsis tau qhov tsis lawv tuag lawv tes xwb. Hnub no ces Vaj mus twg? Tub mus zog lawm. Mus twg thiab? Mus luaj ntawd twb mus zog ntag. Tsuas yog nws mus li koj kuv kheev lam yog cov niag ntawd lam mus tau es mus huv thiab cas na. Los thiab. Los thiab tsis hais nthe kom nws los zoo li os. Lawv yog tus tais tsheb nrees haiv, lawv tsheb loj tshuaj lawv muab coj twg. Tus laiv tsheb loj ib tug los? Ob niag, ib niag yog dawb dawb hau, ib niag hluas, ib niag hluas laiv. Ua li thiab ua ob leeg nyob tsheb loj. Yeej yuav ua tej kho li cas rau neb na, neb lus luas neb tsis paub tsis ua neeb kho li koj niam. Thiaj nyuag hnyav thiab os. Muaj tej koj niam ces lawv yuav tsis li tsis ua kiag ces yuav cas paub ua li na. Cov pheej ua li no thiaj poob tuaj me nyuam thiab mog. Niam txiv qau ntawd muab los txog rooj tsev mas li ntawd tiag. Ob niag laus yus hmoov loj mas tsis poob rau yus, poob ib tug tsoo ib tug. Cas thab pom dab ntxawg nkawd hlo thiab? Mus niam tais tsis tau los na. Niam, niam tais tsis tau los na. Hu tau rau nkawd los? Ces lawv hu, hu tsis tau thiab. Mas nyiaj tag, hu li no mas tau, hu li thiab hu tsis tau. Nej kuj tsis nco qab xav txog ib qho neeb no thiab thiaj ua no thiab niam xav ib pliag. Es leej twg ho coj xab lawm na? Xyooj nrad, Xyooj Vam Leej.